recuerdan que hemos empezado a investigar y aprender un poco más de los animales? Ajá, muy bien. Hoy día teníamos una gran misión, que era la de clasificar todos los animales que conocíamos, ¿verdad? Ajá, pero necesitamos saber algo muy importante. Sí, es ¿cómo nacen los animales? Chicos, las personas nacemos del vientre de mamá, después de 9 meses, ¿verdad? ¿Y los animales? ¿Cómo nacen? ¿Del vientre de mamá? Ajá, chicos, estoy escuchando algo. ¿Lo escuchas? Hola, amigos pájaros. Chicos, los pájaros me están diciendo algo muy importante. Me están contando cómo nacen. ¿Y todos nacen de la misma manera, pájaros? Chicos, ya tengo la información. Los pájaros me están contando que hay animales que nacen de huevos y hay animales que nacen del vientre de mamá. Ajá. ¿Y pájaros, cómo se llaman los animales que nacen de huevos? ¿Ya? Chicos, los animales que nacen de huevos se llaman ovíparos. Y los animales que nacen del vientre de su mamá se llaman vivíparos. Ajá. Entonces, ¿qué animales que nacen de huevos conocemos? A ver. Ajá, muy bien. Los pollos. ¿Te acuerdas? La mamá gallina coloca los huevos, luego los calienta y después de un tiempo nacen los pollitos. También, ¿qué otro animal ovíparo conocemos? Los patos, ¿verdad? También, la mamá pata pone huevos, los calienta y después de un tiempo el cascarón se rompe y nacen los patitos. Ajá, y te cuento. Sí, se los voy a contar, espérate. Me están diciendo los pájaros que ellos también nacen de huevos y que las tortugas y las mariposas también son ovíparos y nacen de huevos. Ajá, muy bien. Y ahora, ¿qué animales vivíparos conocemos? ¿Tú qué animales vivíparos conoces? Ajá, muy bien. El perro nace del vientre de mamá. El caballo también nace del vientre de mamá. El gato. Ajá, hay muchos animales que tú conoces y que son vivíparos porque nacen del vientre de mamá. Sí, chicos, los estoy escuchando. Ahorita les voy a contar a mis amigos. Los pájaros me están diciendo, ajá, que los animales vivíparos, sí, se alimentan de la leche que su mamá produce. Por eso es que el perrito toma leche de mamá, el gatito también, el caballo también. Y que también me están contando que los animales vivíparos se pueden trasladar porque tienen 4 patas. Ajá, gracias amigos pájaros, ya les conté toda la información a mis amigos y ellos ya saben que los animales nacen de huevos y son ovíparos y nacen del vientre de mamá y son vivíparos. Muy bien chicos, ahora sí, vamos a clasificar a nuestros amigos. Mira lo que he traído para ti. Ajá. He traído algunas tarjetas con imágenes de animales que nacen de huevos, que son ovíparos, y de animales que nacen del vientre de mamá, que son vivíparos. Ajá, ¿te acuerdas? La gallina, ¿de dónde nacía? Ajá, muy bien, nacía de huevo, ¿verdad? Entonces es ovíparo. Vamos a clasificarlo. Ovíparo. Aquí está. Muy bien. La vaca, ¿te acuerdas? La vaca nacía del vientre de mamá. Era un animal vivíparo. Eso es. Mira, acá lo vamos a clasificar. Ovíparos y vivíparos. Uno más. El gato, ¿te acuerdas? El gato también nacía del vientre de mamá. Eres un animal
vivíparo. Eso es. Vamos a clasificarlos. ¿Te acuerdas de la mariposa que nos contaron nuestros amigos los pájaros? Ajá, nacen de huevos, ¿verdad? Entonces es ovíparo. Muy bien. Ajá, mira, nuestros amigos los peces nacen también de huevos, te cuento. También son ovíparos. Muy bien, chicos, lo estamos haciendo súper. Una más. Ajá, mira, el perro. ¿Te acuerdas que nos han contado que los perros nacen del vientre de mamá también? Ajá, entonces es ovíparo o vivíparo. Muy bien, es un animal vivíparo, ¿verdad? ¡Listo! Eso es. Mira, tenemos al caballo. ¿Te acuerdas también? Nace del vientre de mamá, entonces es un animal vivíparo. Muy bien, chicos, entonces hemos logrado reconocer qué animales nacen de huevos y son ovíparos y qué animales nacen del vientre de mamá y son vivíparos. Ahora, ¿me ayudas a contar? Sí, tenemos dos conjuntos. Ovíparos, contamos cuántos animales hemos encontrado. 1, 2, 3 animales ovíparos. Acompáñame. Vamos a escribir. Encontramos 3. Eso es. Y ahora vamos a ver cuántos animales vivíparos hemos encontrado. 1, 2, 3, 4 animales. ¡Listo! Muy bien, chicos. Entonces, el día de hoy hemos aprendido a reconocer cómo nacen los animales. Hay animales que nacen de huevos, muy bien, y son ovíparos. Y hay animales que nacen del vientre de mamá y son vivíparos. Muy bien, lo has hecho súper. Eso es. Entonces, chicos, en casa tú con mamá o con papá vas a ir identificando y reconociendo qué animales nacen de huevos y qué animales nacen del vientre de mamá. Muy bien. Puedes dibujar en una hoja y clasificarlos, ¿sí? Para saber cuántos animales encontraste. Entonces, chicos, recuerda que vamos a seguir investigando más de los animales, ¿sí? Muy bien, así que te invito a que tú en casa puedas observar libros, puedas decirle a mamá que te preste el celular para ir investigando un poco más de los animales, ¿sí? Entonces, chicos, nos vemos en la siguiente actividad.